Illeq uani sapaatip akunnerani assigiinngitsunik takutitassaqarfiusoq eqikkarlugu maanna isiginnaarneqarsinnaavoq. Kaffi suliffigisarsi qanoq ilisaritissinnaaviuk? Tassa. Kaffi tassaavoq Nuummut ilinniariartussat sinerissaminngaanniit najugaqarfigissaannik, qanoruna, inissarsiuisarfik ilinniartussat avataanngaanneersuni. Taakkuunerupput inissaateqartilluta tuneerartakkagut. Sulisut qanoq amerlatigippat? Sulisut 21-upput. Uanga ilanngullunga 21-upput, allaffimmiut sisamat. Pedellit arfinillit, eqqiaasat marluk, taava inspektørit marluk. Taava tassa imaattoq. Ilinniarfiit assigiinngitsut qanoq sullittarpisigit? Tassa sullittarpagut imannak, ilinniarfeqarfiit sullinngilagut, kisianni atuariartortussat nammineerluni qinnuteqartarpoq. Inissarsiorluni tigusaasimanermini soorlu Ilimmarfimmi, niuernermi ilinniarfimmi assigisaanilu. Ja. Taava ilinniartut, tassa kollegiartussat, tikerartussannguleraagassi qanoq pingaarnersiuisarpisi sulinersi eqqarsaatigalugu? Tassa soorunami tamarmik pingaaruteqartarput, taava tassa qinnuteqarfiit taakku najoqqutaralugit agguataarisarput. Taavalu ilaqutariit qanoq amerlatiginersut, kisimiittuunersut, sivisimi atuariartortussaanersut imaluunniit sivikitsumi atuariartortussaanersut. Taava taanna aallakaatitaq suliarititarsi, soormitaava una suliaritissimagissi? Tassa atorfinikkama 2018-imi. Taava uddannelseskaravani kingorna, tassani uanga nammineq nalaatakka atorfininninngaanniit uddannelseskaravani tungaanut nalaatagaasartakkagut ulluinnatsinni. Malunnartarami qanoruna, nunaqarfinninngaanniit imaluunniit illoqarfik mikinerninngaanniit takkuttut paasissutissanik tuneerarnissaat pingaaruteqartutut isigigakku. Taavalu taamatut iliorniarninni pissutaavoq uddannelseskaravani ilinniarfiit taakkua kisimik kiortut paasissutissanik tuneeraaffigisaratsigit. Taamaammat siammarterinissaq neriullunga aamma KNR-ikkut takutissinnaagakku, kisianni nittartakkatsinni ikkutereernikuuarput. Taanna paasissutissaq tunniussinnaasarput piulernera assut nuannareqaara. Tassa taanna aallakaatitaq takusaqarfigissavarput, tassa ilinniartut ineqarfiisa allaffeqarfiata aallakaatitassiaanit takusaqassaagut. Takusaqassaagut tassami Nuummummi illoqarfinnullumi allanut ilinniariartortilluni ineqarnermut maleruaqqusat malinnissaat meeraqarsimagaannilu meeqqerivimmut qinnuteqarnissaq tassaapput eqqumaffigisassat. Illoqarfimmi mikinerusumi Nuummut nuulluni anginaarsinnarpoq. Ataqqaalaammi siusiimanarpoq nalerunnikusoornartuni ittoqarfik angineruussuani. Suna suna tamarmik ungasittorujuk. Kulturchokkerneq. Pisiniarfiit amerlanerit, qinigatta amerlanerit, neriniartarfiit. Inuit amerlasuut. Eqqaamasappara una Qaqortumut alivaarartarama ukialaasik qaangiuppoq. Kisianni tamaasa piilaarsimavaa guitarmi uliinatsarparput. Taava sinnera piareersimapput inissatsinni. Taava tamaava maava Nuummut tikikkatta attaaneeruvoq. Ilinnialernissannut qinnuteqarama ilanngullunga kollegiassannut qinnuteqarnikuugaluarpunga. Kisianni itigartitaanikuuvunga aatsaat ilinnialerfissannut akuersissummik peqqaarlunga kollegiassanut qinnuteqarsinnaasunga. Akuerisaaninni tassani Allagarsigama, e-mailisigama. Allaqqapput suut pisattat tassani inimiinnersut taavalu suut pisariaqartissanerikkat tassunga inissannut iserternik. Ilinniariarluni aallannginnermi pingaarpoq katersaqarnissaq peqqutigalugu pisatsersigariinngitsumut kollegiami isertertussaagatta. Taava pisatat tamarmik namminneq isumagisariaqarlutik. Atuarnissannut akuerisaareerlunga, kollegiassannullu akuerisaareerlunga, erniinnaq meeqqerivissaanik ujaarliunnikuuara sullissivikkut kommunip allaffiatigullu qinnuteqaassullugu. Siullermik pisioriartornikuuakka igat, ajassaat saviit puuguttallu imerfiillu pingaarnertullu siniffik. Internettiminnerpaaq pisiarinikuuara qaammammut 499-eqarpoq. Pissangannikuuara ineeraq qanoq ittoq iserterfigissanerlugu. Ineeraq sinittarfeqanngitsivoq pisatserserigaanani. Pisattat nassiunnerit nammineq nammineq akilertariaqarput containerit mikineq assersuutigalugu nassiutissagaanni. Aningaasartuutai nammineq tamaasa isumagisariaqartarput. Aallaqqaammut kiserliortutut misigilissagaluarussi tunniutinnissannilu saaffissaqarpugut. Atuarnerup paaralluarnissaa pingaaruteqarpoq. Malinnaalluarnissaq atuartut. Sumiorpalussusersi ittoorussannilersi. Siunnersuutigerusuppara meeraqaraanni atuarfissaq sumiinnersoq paaseqqaarlugu aatsaat meeqqerivimmut qinnuteqassalluni. Siunnersuutigerusuppara malittarisassanik malinnilluartarnissaq. Festerpallaarnaveersaarlusi. Taamatut ilinniarsinnaanermut periarfissinneqarnerput nuannaarutiginiartigu. Ja, perorsaanermik ilinniarfimmi Ilulissaniittumi kollegiani ataqatigiissaarisoq maanna Sisimiuniittoq attaveqarfigaarput. Rene Bayer, qanoq ippisi? Hej, ajunngilagut. Qujanarmi. Tassa video saqqummersinneqartoq aatsaannguaq takusarput, qanoq isumaqarfigaajuk? Assorsuaq torrappoq, tassami ilinnialertussat amerlanerit immaqa amerlanerpaat takorlooruminaatsittarpaat qanoq ilinnialerunik iliornissartik allaqqagaluartut takorlooruminaatsillugit. Taamaattumik timitalerneqartut taamanna filmiliarineqarsimasoq assut torrallataavoq. SPS-imi ilinniartut kollegiaqarfiit 16-it illit ataqatigiissaartarpatit. Tassa kaffip inatsisit malitai ilissi aamma malippasi. Paasissutissat suut kollegiartussanut anngunnissaat, ilissi qanoq pisariaqartittarpisigit? Tassa pisariaqartorujussuupput paasissutissat tunniunnissaat aallaqqaataani qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Tassami aallartinniaraanni suna eqqumaffigisassaanersut, tamakku tamaasa soorlu uani filmklippeqami eqqartorneqartut assipajaavinik, kisianni uagut filmklippiliornikuunata allanganngorlugit tunniuttarpagut, kollegiani qinnuteqartut akuerisaasimasullu, allanganngorlugit tikikkuni qanoq iliussanersut. Soorlu tamakku paasissutissat tunniuttarpagut. Taava Ilulissanukarlutit kollegiartussanut qanoq kaammattuerusuppit? Tassa Qinnuteqartoqarsinnaavoq, kikkulluunniit ilinnialerniartut qinnuteqarsinnaapput. Tassa taanna piumasaqaataavoq, qanoq, historisk bopælsattest, taanna pingaarnerpaatut tunniunnissaa, taanna peqqutaalluni akuerisaanissaq pisarmat. Tassa sapinngisamik ajunnginnerpaamik sullinniarsarisarpagut, taamaattumik tassa ammavugut kikkunnut tamanut, kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput. Taamani. Ja. Tassa SPS-imi kollegiani ataqatigiissaarisoq Rene Bayer, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Ja, maani uagut oqaloqatigiinnerput nangissavarput. Tassa Piitaq, tassa taanna suliarsi saqqummersinneqartoq nuannarineqarpoq. Tassani uani tigulaariffigisatsinni aamma maleruaqqusat ilaatigut eqqartungaatsiarpasi. Suu. Taavalu aamma immaqa massakkut aallarniutigalugu apeqqutigisinnaavara ilinnialertussat akisussaaffiit, ilinnialertussat akisussaaffigisuusarpat? Tassa soorlu nammineq ilinniartut aamma uagutsinnut najugaqarlutik, uagutsinnut, kollegianut najugaqarlutik, akisussaaffigisarpaat nammineq ineerartik taavalu ataatsimoorussaagaangat kollegiat ataatsimoorlutik eqqiaaqatigisinnaanissaat. Taanna suleqatigiullutik sapaatip akunnerani marloriarlutik eqqiaasarput. Taava aamma ilaqutariinni kollegiaqarfik aamma opgangeqarami soorunami taakkua aamma suliassartaartarput pinngitsoorata aamma nammineq taakkua suliarisartussaassavaat. Tigulaariffigisatsinni oqaatigineqarpoq kollegialertussaq iseraangami atsiortarpoq. Ila assigiinngitsut pappiliat atsiortarpaat. Taavami malinninngikkaanni qanoq suleriuseqalertarpisi? Tassa soorlu siullermik oqaatigiga eqqiaanermut tunngasut pinngitsooratik eqqiaaqatigiittussaapput. Kisianni aamma tassani akisussaaqatigiipput ineqartut nammineq una soorlu etagiami tassani suleqataasimanngilarooq. Taava soorunami immersuiffissaqarpoq, taanna nakkartiffissaqarluni. Taava taakku najoqqutaralugit allaffigineqartarpoq iliuuseqanngikkuni ajugaasilimmik tunineqartussaasoq. Taava tassa ajugaasili tullissaa ingerlasarpoq. Taava pingajussaanut anisitaanermut kinguneqarsinnaasarluni. Qanoq tamakku akulikitsigippat? Sapaatip akunnerani ajugaasilimmik tunngatillugu imaluunniit. Ja, imaluunniit ilinniartut taamaatiinnarsimagunik. Ilinniartut akuttusoorujussuupput maannakkut taamatut inissittartut pissutigalugu paasissutissiinerput pitsanngoriartorami. Tikittunut paasissutissiigaangat pitsaanerusunik tunisisalernikuuvugut. Taavalu aatsaat qisuariarfigineqaraangamik iliuuseqarnialertarnerat taakkua takussaasarput. Piviusulersaarut Tumu Københavnimi i marsip ulluisa 25-anni takuteqqaarneqarpoq. Sapaatiummallu DRTV-kkut isiginnaarneqarsinnaanngorluni. Tasiilamut attaveqartigata piviusulersaarutip qilanaartuutaa takoqqaalaariartigu. Tasiilaq Kalaallit Nunaata kangianiippoq. Inuusuttut 20 procentia imminornaartaarnikuupput, uppaliinni imminornikuupput. Tasiilaq kalalaalusut taanna takuneqarpoq. Wikipedia. Uanga kiittorpaartaavoq neqiulaalu tamaani Tasiilami. Hello, bitch. Kinguaatsatta misiginikuulaavoq misigeraatsanngippata. Asuli tianertariaqanngitsoq. Alaqaaqartigaakku. Aliasip. Takilitsigipput uanga iluameertigu. Tamaappi. Peter Duncan. Aataqaoqaasinngualerti. Tusaqquugaluarpara naanammaniippa. Tortimitsinni iluaniitti. Tamaasa annisitsigit, taava pitsakkaarhuutaarmik misiginnaartitsigit. Taamani takilerusukkiga nunaqqalinnut soorlu inuuneq kajumikkaarpoq. Tamatta namminiitilaartuaannartoq takorluuisinnaavara qilittiva nipilersortulerluni erinarsorluni taamatut kainna. Ja, piviusulersaarummi peqataasoq maanna Tasiilamiittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Ainu Taannaajak, piviusulersaarut takuteqqaarneqarmat Laarsilu marluullusi Københavnimiippusi. Qanoq misinnarpa? Oqaasissaq nalinakkaavoq takuteqqaarneqarnera qanoq annertukkaavoq, soorlu misiila tortinnattortun taava tamatta uttut tikilerput qanoq tikiaq paasiartulertugut iluamik misiginikuugipput taamani annertunerani misiila taava iluamik uppernartulerparput. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq neriuuteqarpit? Taama neriuuteqarnissalu. Taama tusaaneqartigissalu qanoq. Taama neriuuteqarnissalu kitaaliuara uanga aamma uninnavianngilara qanortuunniit. Taama neriuliivara ima inuusuttuuppat nereqaluatta takulissagaa artaasigut saqqummersinnaaniu saqqummernissatsinnut uninnganneqanngitsugut kiamiluunniit. Kisiminngaluunniit. Immaqa aamma massakkut sinerissami Tunumiinnaanngitsoq kisianni Kalaallit Nunaat tamakkerlugu eqqarsaatigalugit isiginnaartoqassammat, imminut toquttarneq pillugu taamatut eqqartuinissaq eqqarsaatigalugu. Taakku isiginnaartugut soqutiginnissinnaasut qanoq kaammattorusuppigit? Naluara kisianni oqarsinnaavara tunniussaanertingaasi. Uanga soorlu aamma qanoq aajukusoortarpunga aamma aluarpimmi naammassilaarnikuunngilaraluni folkeskoleeqqaassagaanni kisianni tamatta taamani uassutiilumut tikippunga. Taava kialuunniit qanortuunniit kiagaluarpat angusaqarsinnaavara taamani annertulilu. Ainu Taannaajak, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Peqataasoq Laarsi Halortinniariuk, ajunnginniarisilu. Qujanaq. Ja, allarluinnarmut massakkut saappugut. Tassa ukua atuagaq makittakkallu maaniipput. Katsi, tassa atuakkami makittakkanillu sapaatip akunnerata siuliani saqqummersitsigutit. Iperaaneq pillugu makittakkat siunertaat sunaava? Tassa siullermik immaqa nassuiaatigilaarsinnaavara 2017-imi uku eqqarsaatit ajunngitsut saqqummersippakka. Taakku 55-inik imaqarput. Taakku assigalugit saqqummersitsivunga qulequtserlugu Iperaaneq. Uku siuliininngaanniit allaanerussutigivaat qulequtaq aalajangersimanerusoq, iperaanermut tunngasoq, isumakkeerfiginninnermut oqaasertarigamigit. Ja. Taava oqaaseq iperaaneq sooruna taama taannguserit? Uku siulliit saqqummersitama qulequttat assigiinngitsut siammasissorujussuit sammivai. Aamma taamaakkami immaqa atorneqarluarput, naqiteqqinnikuupput 19-imi, sulilu ingerlalluarlutik. Taava una immikkut qulequtserpara iperaanermik, una immaqa pissutiginerullugu arlaatigut inuunitsinni tamatta aqqusaagaqaraangatta oqimaatsunik ajornartorsiutinik imaluunniit qaangeruminaatsitatsinnik. Taava qamuuna immaqa oqimaalliortutut misigisinnaalersarpugut, imaluunniit kiserliortutut. Taava uku kisimiitilluni soorunami aamma allanik ilagisaqarluni ikinngitsut ilagalugit quppeqarneqarsinnaapput imaluunniit aamma uku 55-iupput. Imaluunniit arlaannik makitsisoqarsinnaavoq. Suna ullumikkut uannut oqaatsit suut apuunneqarusuppat soorlu taamatut imminut aperaluni. Imaluunniit ullaakkut ataaseq makittarlugu, taamatut atorneqarsinnaapput. Uaniinneruvoq soorlu inuunitsinni immaqa ajornartorsiuteqalertilluta imaluunniit pereersimasut arlaat oqimaalliutigileraangatsigit kaanngartinnaveerlugu taava qanoq iliuusissaarunartarpoq. Taava uku siunertarivaat taanna qanoq iliuusissaarunitsinni uisutaaqqinnissapput, eqqarsaatissinneqarnissarput, taamaasilluta aamma oqiliseqqissinnaalluta misigissutsitigut. Ulluinnarni aamma atorneqarsinnaappat? Ja, tassa uku saqqummersinngikkallaраkkit uanga tuluttut makittakkat assigiinngitsut atortarnikuuakka. Taava nammineerlunga suliaqarlunga aallartikkama ukuninnga eqqarsaleriasaarpunga tassa immaqa saqqummersitsiguma nammineq allattakkakka amerlatsikkaluttuinnarput. Taamaasillunga una saqqummermat paasillugu nuannarineqartorujussuusut, atorusunneqartut immaqalu aamma amigaatigineqarsimasut. Taakku malitsigisaannik taava suliaqarpunga. Ulluinnakkut ullut tamaasa makitsiumagaanni makitsisoqarsinnaavoq. Imaluunniit pisariaqartitsiffikkut meeqqat ilagalugit, ilaqutariilluunniit iluanni. Aamma taamaasinnaavoq. Taava aamma imatut atorneqarsinnaagamik, oqaasertaa atuariarlugu taava ilutsinni soorlu eqqartueqatigiilluta illit qanoq paasiviuk taanna. Taamatut avitseqatigiikkusukkaanni. Ja. Immaqa makitsilaartuugutta. Uanga allaqqavoq, allatuulli naleqarpunga, isumakka aamma allat isumaasulli naleqartigipput, tamatta naligiippugut, taamatullu pineqassalluta. Ja. Taava illit? Uanga imminut tusarnaarpunga, allallu aamma tusarnaartarpakka. Tusarnaarsinnaanerup paasinninnerullu matut allat ammartarpai. Inuit allat aamma ilinniarfigaakka. Peterillu. Uanga inuunermi tunniussinnaasat anginerpaaq tassaavoq piffissaq. Piffissaqarfigineq, piffissaqarfiginninneq inuunermi utertinneqarsinnaanngitsumik tunniussineruvoq. Imminut piffissaqarfigisariaqarpunga. Torrak. Taava tassa uku siulliullutik saqqummereerput. Taava una iparaanermut tunngasoq uterfigeqqilaarlara. Aap. Tassa nammineq ajornartorsiuteqarsimagaanni iparaanissamut. Arlaannik assersuuteqarsinnaavit uanngaanniit tigusilaariarluta? Una soorlu siulleq ima oqaasertaqarpoq. Iperaaneq tassaavoq imminut kiffaanngissusermik tunineq. Imminut paarigama nukimmik tigooraasut iperarpakka. Tassa immaqa ila tiguartissinnaasoortarpugut arlaatigut uagutsinnut oqimaaloqutaasunik. Taava eqqaasitsineruvoq uani taakku uannut iluaqutaajunnaarsimasut iperartariaqarpakka. Taamaasillunga qanoq iliuuseqarsinnaanera annerulissaaq taamaasillunga kiffaanngissuseqarnerulerlunga. Ja. Imatut aamma assersuusiortoqarsinnaavoq soorlu ukua Tasiilamiittut takoqqammerpagut ilaa sakkortoorujussuarmik nalaataqarsimasut inuttut alloriassagunik. Imaluunniit uagut inuinnaat aamma annaasaqarsimasut qitornamik. Ukua atorlugit aamma iluaqutigisinnaavagut taamatut ukua. Soorlu positivimik oqaasertaqartut ilaatigut malunnarami. Ja, tassa siunertaagami inunnut nukimik tunisinissaq. Aamma soorlu inuunerup ilaaginnara aporfeqartarnigut, artorsartarnigut, ajornartorsiuteqartarnigut, uanilu eqqaasisneqartarpugut inunnguutitsinni, tassami inunngorpugut aamma iperaasinnaassuseqarluta. Tassaniippoq kisianni qanoq eqqumaffigitigинerigut taakku eqqarsaatigut, misigissutitigut, qanoq nukinngortissinnaanerigut, soorunami ila taassuma iluaniilluni immaqa putsup iluaniittutut ilersinnaasarpugut takujuminaatillugit. Kisianni uku inunnut aalajangersimasunut suliaanngillat kikkulluunniit tassa atorsinnaavaat. nalliuttorsiorsimasoq takusaqarfigilerparput. Tassami sulineq suliffeqarnerlu eqqarsaatigalugu qaammammi matumani aprilimi nunatsinni qaqutigoorluinnartumik angusaqartoqarpoq. Ukiorpassuarni niuertorusiullunilu niuertuusarsimasoq maannalu nioqqutissanik nakkutilliisutut atorfeqartoq sulinermini ukiunik 55-inngortorsioqqammerpoq. 69-inik ukiulik Nikolaj Svendsen naalagaaffiup suliffeqarfiutigisimasaani Den Kongelige Grønlandske Handelimi naalisarlugu KGH kingornatigullu Kalaallit Niuerfiannik naalisarlugu KNI-mik taaguuteqalersumi maannamut ukiuni 55-ini sulivoq. 1967-imi 14-inik ukioqartoq Kangersuatsiami niuertorutsip Nikkulaap angajoqqaavi oqaloqatigisimavai pisiniarfimmi sulisussatut piukkullugu Nikkulaallu misileeqqaarnissaminut periarfissinneqarami aprilip aallaqqaataani 1967-imi suliartoqqaarsimavoq. 67-imi sulilerama suliartoqqaarpiarama taamani naatsorsuutiginngikkaluarpara taama piseqassasoq. Niuertorutsip ataqqinnippalaartorujussuulluni tikilluaqavaanga suliffimmut. Nikkulaat piniartutut inuussutissarsiortuni peroriartorsimavoq KGH-milu sulilernini sioqqullugu piniartussatut sungiusarneqalereersimagaluarpoq. Angajoqqaavili oqarsimapput pisiniarfimmi misileereeruni tassani suliinnassanerluni nammineq aalajangersinnaagaa. Ullualuit misileereersoq niuertorutsip aggeqqusimavaa. Taavali oqarfigineqarliga tassa aalajangersimasumik sulilerputit aprilip tallimaani ukiuna allappara. Aana atsigigatsigit namminerli atsiorluni. Ataataqarpunga piniartumik. Aprilip tallimaat 1967 aallarnerfigalugu aalajangersimasumik suliffeqalissammat angajoqqaavi qujallutillu tulluusimaarsimapput oqarfigaluguli. Tassa oqaasiat taannaavoq suliffiit pigiinnassagikku paarisariaqarpat. Iluamik paarissagut suliffiit taavali suliartorfiit ataqqillugu. Niuertorusinngornissani soqutigisarigamiuk KGH-p iluani sunik ilinniagaqartoqarsinnaanersoq sulilereerluni nammineq ujartorsimavaa. 1968-imilu kaammattoorneqarsimavoq Upernavimmi niuertoq allaffigisinnaagaa. Allagaqareerami Upernaviliaqquneqarsimavoq niuertoq oqaloqatigiartorlugu. Tupigisuttorujussuuvoq, taama inuusutsigaliga soqutigigakku niuertorutsip ilinniarnera taavali ikeerumallunga. Tamatuma kingorna kursusertarnerpassuit aallartissimapput 1973-imilu ilinniartunngorluni kingusinnerusukkullu ilinniaqqilluni. Ukiut ingerlaneranni Upernaviup nunaqarfii arlallit aammalu Upernavik kujasinnerusumilu Alluitsupaa Kangaatsiarlu suliffigisimavai katillugit ukiuni 31-ni niuertorutsitut niuertutullu sulisimalluni. Ullumikkut KNI-p kiffartuussiviani Sisimiuniittumi sulivoq. 66-inik ukioqalerama suaarninngersimasinnaagaluarpunga kisianni ingerlaqqitsinnaanersunga aperineqarama aamma sulisinnaalluartoq misigisimagama ingerlaqqinnikiuga. Nikkulaat oqarpoq suliffeqarfik ataaseq ukiorpassuarni suliffigigaluarlugu ilinniarfigiuartarini suliartornissanilu qilanaariuartarlugu. Qanorluunniit suliaq taakkuutinngaluarinik, qanorluunniit uteqattaartinngaluarinik, tamatigut ullut tamaasa ilikkagaqartarpunga tupinnaannartumik. Taamaammat qilanaartarpunga suna ullumi piumaarnersoq. Tatsiina uppernarsarpara qaangiuttut qaangiutereertartut ullullu tamarmik nutaamik aallartiffigisut. Peqqinnartumik inuuneqarnissani Nikkulaap pingaartitarilluinnarlugu oqarpoq. Taamaammallu imminut paarinissani pingaartitarilluinnarpaa aamma sulinermini. Taanna pingaartorujussuuvoq imminut paarinissaq, tassami inuttut pingaarnersaanerpugut attassanngilarput. Inuttut pingaarnerpaarpaat. Maskiinaannginnerput tamatta nalunngilarput. Aamma killeqanngitsumik sulisinnaanngilagut. Taamaammat qasuersaarfeqarnissaq taanna. Taavali aamma suliffimmi pisut qimattarnissaat. Eqqarsaatigiinnaqinagit qimallugit, qimavillugit, nammineq privatimik inuuneq iserfigisarlugu. Tassani imminut paarinissaq pingaarnerujorujussuuvoq. Tassa peqqilluta inuugutta sulilluarnerussuugut aamma. Camilla, allarniinermi pinnersaasiasi Pinnersaasiassat piumaneqarnerat tusareeraluarlugu oqaluttualaarsinnaaviuk nunatsinni imaluunniit nunanut allaninngaanniit piumaneqarnerunersut? Uanga pisiniarfimmi sulininni malugisarpara kalaallit nuannarisorujussuugaat aammalu turistit aamma soqutigisartaqaat, tamarmik, tassa tamarmik aamma kalaallit persuarsiuleraangamik soqutigisartaqaat tunissutissatut pisiarinissaat kalaallit rupiini. Aap. Aajuku tassa nerriviup qaavaniipput Greenland Rupee tunisassiai assigiinngitsut aammalu ujaqqat ilaat sileriikkat suliareqqeriaannaat. Taakku arlaat allaninngaanniit piumaneqarnerup imaluunniit qanoq ippa? Tamarmik assigiinngilaq. Uku pinnersaatit tuninerusarpagut, taakku pilerineqarnerusarput. Kisianni aamma nammineq uku sileriikkat nammineq pinnersaasiugassat aamma soqutigineqartaqaat. Maluginikuuara nunani allaniit soqutiginerusaraat sileriikkat imaluunniit ujaqqat pisiarinissaat. Taava uku pinnersaatit tunissutissatut kalaallit soqutigineruai. Aap. Tassa nunat tamalaani eqqumaffigineqartorujussuupput nunat ujaqqat pinnersaatit nunami eqqissisimaffissuminngaanneersuunersut imaluunniit peqqarniitsuliorfiusumeersuunersut, tuluttut blood diamondsinik taaneqartannguatsiarput, diamantit eqqarsaatigalugit. Nunanit aporaaffiusuneersuummaat taakku. Ilissi tunisassiassi nunami eqqissisimaffiusumeersuunerat qanoq saqqumilaartinniartarpisiuk? RJC-mit Greenland Rupee allagartalerneqaqqammerpoq. RJC tassaavoq aatsitassarsiorfiup iluani silarsuaani peqqussutit sakkortunerpaat suliniutini suliarinnittut. Aap. Taamatut taaneqarsinnaavoq. Peqqussutaanni ilaanniippoq, pingaarnerpaaq ilaanniippoq tassaavoq avatangiisit mianeralugit. Ja, mianeralugit, qanoq taasarpaat? Tunisassiorneq ingerlasoq. Ja. Aap. Imaat mianeralugit aatsitassarsiorneq ingerlanneqassasoq. Taava tassani nuannaarutigisorujussuuarput allagartalerneqarnera Greenland Rupee. Suliaq taanna ingerlanikuuvoq ukiut pingasut. Suliniutiginikuuaat Greenland Rupee-mi. Taamaammat nuannaarutigeqaarput tulluusimaarutigalugu Greenland Rupee-mi. Aap. Nivi, illit rubinisiorfimmi sulivutit, ujaqqat qaarsumik piiakkat Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinisiorfimmi qanoq soorlu qaarsuminngaanniit peerneqaraangat qanoq suliarisarpisi itaqqavani? Immikkoortut pingasuugamik værksted, proces, pitsimilu. Taava pitsimi qillereriarlutik, qaartitseriarlutik, qaartitat aserorteriarlugit immikkoorteriarlugit processimut ingerlattarpaat. Taava processimi ujaqqat ingerlaartarput. Taava rubinitai tigooqqarlugit. Aap, illit sortaani sulisuuit? Processimi ujaqqerisoq. Taava suut tassani ilissi suliarisarpisigit? Tassa ujaqqerineq ima produktioni ingerlasarpoq. Ujaqqanik tunisikkaangatta taava arlalinnik poorneqarpoq, inoqartarpoq tassani rubininik katersilluta taava. Aap. Qanoq nakkutigineqartigiva, tassami uku ujaqqat ila nalitoorujussuupput. Aap. Qaqqaminnga imaluunniit qaarsuminngaanniit piiakkat imatut tunuatugatsinni isigisatitut imaluunniit nerriviup qaavaniittutut isikkoqaleraangamik nalitoorujussuanngortartut. Suu. Qanoq nakkutigineqartigiva? Taqqavani suliffissat? Tassa vagteqarpoq taakani misissortittarpugut. Soraaraangatta, aallaleraangatta, tikikkaangattalu. Camilla, ujaqqat aappaluttumiit tikiussat taakanngaanniit allarunneqarpat taava qanoq pineqartarpat? Siullermik Nuummi sortererneqartarput. Taava Thailandimi nassiunneqartarput, taakani varmebehandlertarpaat taavalu silillugit. Apeqqutaalluni pinnersaatinut tulluarnerunersoq imaluunniit allanut. Taava tassanngaanniit Kalaallit Nunaannut utertinneqartarput pinnersaatinngoreeraangata imaluunniit silinneqareeraangata. Taava uagut tunisassiarilertarpagut tassanngaanniit. Aap. Tunisassiaq taanna uterfigiarutsigu tassami ujaqqat silineqareerlutik Camilla oqarneratuut nunatsinnut utertinneqartarput pinnersaatissatut suliaaqqaneqariartorlutik. Pinnersaasiat nunatsinneersut nittartakkamik takuneqarsinnaapput. Pinnersaasianik titartaasoq Qaqortumi angerlarsimaffianut alakkarterparput. Killiffik taanna angisassaq angineqarsinnaavoq. Tuparna Simonsenip nunatta ujaraa kusanartoq Rubin atorlugu pinnersaasiaa 2020-mi titartaanermi unammisitsinermi ajugaassutigaa. Utaqqivugut sivisulaartumik, taava kisianni taava aamma qanoruna nipangiittutut eriarlugu tassanngaanniit sianerfigiteriataarpunga. Pilluarit ajugaavutit. Nuanneqaaq. Greenland Ruby nunatta pissarititaanik unammisitsinera Tuparnamut nuannaarutaavoq. Nunatta pissarititaanik isumaqarpunga torrallaasukuluusoq inuiaqatigiit taakku peqataatillugit aamma sanaanik tunniussassaqarlutik nunatsinni aamma saqqummiussassat. Unammisitsinermummi peqataagami isumassarsiorneq atorluarsimavaa. Suliarillugu nuannertukuluuvoq, aallaqqaataaninngaanniit titartakkap tunniunissaata tungaanut taanna suliaq nuannertukuluusarami, isumassarsiorneq, titartakkanik misileraaneq, qalipaatit unaassava, qanoq isissuunga, taakku aalajangertarneq, kreativitet taanna atorlugu nuannertukuluusarami. Tuparnammi meeraallunili titartaaneq nuannarisaraa. Mikisuaraallungalu taanna maluginikuuara, nammineq misiginikuuara qanoq nuannertiginersoq titartaalluni. Qanoq soqutigisaq qannartaaq attorlugu. Ja, titartaaneq taanna suli taamaammat ingerlattarpara. Sulianik nutaaliorniaraanni imminut upperineq aamma pingaaruteqartoq Tuparnap oqaatigaa. Qanoruna imminut aamma upperinissaq pingaaruteqarami ila. Taava piffissaq taassuma ingerlanerani aamma aqqusaarnersinnaagami ilusilersuilluni iluatsinngitsutut ilaanni misiginartarluni. Kisianni tassa misileraaginnaavilluni taakku angisassaq killiffik taanna angisassaq angineqarsinnaavoq imminut naammagisimaarluni tunniussilluni. Pinnersaatinngormat tanngannerpa? Assorujussuaq. Tanngannarujussuaq. Nuanneqaaq piviusunngortitseqataalluni taamatut. Nittarsaaseqataalluni. Camilla, pinnersaasiassanik ilusilersuisussanik toqqaaneq qanormita ingerlasarpa? Uani Tuparna soorlu ajugaavoq. Konkurrencinik unammisitsinermik ingerlassinikuuvugut. Tassani ajugaasoq taavalu ilanngunneqarnikuuvunga aamma uanga taakku ilusilersukkakka. Taavalu aamma ilutsinni nammineq suleqatigiilluta ikioqatigiittarpugut, qanoq ilusilersuigutta pitsaanerussanersoq imaluunniit pisiniarfitsinni pisiniartut pilerigisaat imaluunniit apeqqutigisartagaat aamma isumassarsiorfigalugit taakku taamatut ilusilersuisarpugut. Aap. Taava soorlu ilusilersuisussamik suliakkiigaangassi iluseriumaagassaannik aalajangersimasumik piumasaqartarpisi imaluunniit kissaateqartarpisi? Ja, aamma imaat, aamma allanik guldsmedinik suleqateqartarpugut soorlu Nadja Kreutzmann aamma Palle Møller. Aap. Taakku aamma ikioqatigilluarlugit aamma pilersitsisarpugut. Nivi, tassa ukua ujaqqat kusanartorsuanngorlutik suliarineqartigatik qaarsumiit piiarneqarnerat suliarineqarnerallu atortut navianarsinnaasut atorlugit tassa suliffissinni suliarisarpasi. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu aappaluttumik qanoq suleriaaseqarpisi? Tassa uku inatsisit maleruaqqusat malinnialarisarpagut soorlu hjelmeqarluta sulilluta soorlu sapaatip akunneranut naappilaarlutik gruppit taakku sikkerhedsgruppimiittut. Sikkerhedsrunderiisarput aamma soorlu taakku gruppiullutik alakkaasaqattaarlutik ilumut hjelmitik atorneraat marserlugu ajunngitsumik sulinersut. Aap. Marsigaralugu. Taava tassa taqqavani sulisut paarlagiaattarput, soorlu assersuutigalugu qanoq piffissaq sivisutigisukkaarlugu aappaluttumiikkiartortarpat? Tassa amerlanerpaat taakani taqqavani sulisut sapatuunerit pingasukkaarlugu sulisarput, taava sapatuunerit ataaseqarlutik. Aap. Camilla, Greenland Rugby tunisassiaasa nunanut allanut siammariartornera qanormita ilimagisinnaavarput? Tassa taanna massakkut suliniutigaarput. Ukioq kingulleq kitaa aallartipparput. Kitaa tassaavoq nittartakkakkut pisiniarfik. Tassuuna nunarsuaq tamakkerlugu pisisoqarsinnaavoq. Taava taanna ingerlalluarnissaa ilimagaarput, Kalaallit Nunaata Rugbyni soqutigineqartaqimmata. Hansi, tassa Hans Egedep tikinnerani ukiut 300-nngornerat siorna nalliussineqanngikkaluartoq, inuk taanna aallaqqaarniinermi eqqaatsiareeraluarat nunatsinni ineriartornerani qanormita sunniuteqartigisimava? Ila sunniutai arlaliupput. Kisianni aamma eqqarsaatigissavarput inuit inooriaasiat allaanerujussuunikuuvoq 1721 siornatigut. Kisianni Hansip eqqutaasa ilagaat inooriaaseq nutaaq, Europamiuttut inooriaaseq, aamma nunatsinni eqqunneqarpoq. Kristumiussutsikkut eqqunneqarpoq. Niuerneq eqqunneqarluni. Taakkuupput immaqa pingaarnerit. Kisianni aamma sunniutaasa ilagaat kuisittut, kristumiusuttut kuisittut allassinnaasut atuarsinnaaneq aamma taanna pingaartinneqarnikuuvoq aallaqqaataaniilli. Tassa aamma allagaatitoqqanik aamma nassaassaapput Hansip ullorsiutai. Tassani 1721 nalaani kalaallit inuunerat aamma oqaluttuarineqangaatsiarluni. Ullorsiutinik allaatigisat siulitta inuunerannik ullumikkut ilisimasatsinnut qanoq taakku ilapittuutaatigippat? Tassa ilaatigut Hansip ullorsiutiminnut allattarpai soorlu Kujataaninngaanniit avannamukartut. Immaqa Taseralimmukartut, tamakkuupput kinguneraatigut, ila, allattorneqarnikuunngitsut, kisianni Hansip ullorsiutiminnut allanneratigut ila paasinarlutik Kujataaninngaanniit avannamut inuit taama ingerlasarsimasut naapittartillu. Kisianni aamma Nuup Kangerluani inooriaaseq aamma ilanngullugu Hansip aamma allaaserisarpaa taavalu ukua inuit naapitani inooriaasiat allaatigisoq aamma ilaatigut allattarnikuullugu. Hansip qallunaatut erfalasuat illuerunnerni Nuummilu amusimanngitsuuppagu allanngoriartornerup allat aqqutigalugit amusimassagaluarnerpaatigut. Kia eqqarsaatigissavarput Hansip sioqqullugu tuluit Hollandermiullu arfanniartuupput. Taavalu aamma inunnik naapitaqartarlutik. Kisianni Hansip tikissimanngippat taama oqaraanni. Kisianni nunat allat, soorlu tuluit Hollandimiullu tassa sineriassuatsinni arfanniarneq annertuumik ingerlanikuuaa. Hansip Kalaallit Nunaannut tikimmalli ukiut 300 qaangiuttut 2021-mi nalliussineqarpoq. Nuutoqqap talittarfiani 1921-mi Kunngi Kristiaat qulingat nunatsinnut persuarsiutigineqaqisumik siullerpaamik juulip aallartilaarnerani tikilluaqquneqarpoq. Hans Egedemmi nunatsinnut tikeqqaarneraniit ukiut 200-nngortorsiorneqarnera tamaani nalliussinneqarmat kunngi Kristiaat oqaluttuaannangajattut ataqqinartutut isigineqartoq nunatsinneerarpoq. Hans Egede qallunaatsianik ujaasiartorluni nunatsinnut tikikkaluarpoq. Qallunaatsianilli siumuaqannginnami ilagiit lutherikkuusut upperisaat eqquppaa. Hans Egedep tikinnerat kingorna oqaluffiit pinngorput. Tassani inuit kuisinneqartarput. Inuttut atii kitaamiut imaluunniit kristumiussutsip Biibilimeersunik atinik taarserneqarput. Hans Egedellu nunatsinnut tikinneraniit pitsaaqutaasinnaasunik kulturikkulli ileqqutoqqanik allannguiffiusunik kinguneqarsimavoq. Atortut nutaat pisattat, piariikkat inuit atortalerpaat allatullu ikummateqalerlutik, kiassaateqalerlutik. Nerisat allanut ilaartorneqarput kalaaliminiinnarnik neriunnaarlutik. Kaffi, sukkut, teet, tupat tamarmik eqqunneqarput aamma. Ajoqersuinerup niuernerullu ataatsikkut ingerlanneqarnerisa kingunerivaa sinerissami niuertoqarfiit pilersiortorneqarneri. Aammali inooriaaseq allanngorluinnarpoq. Angakkut upperineqarnerat nungusarneqarpoq. Inuit piniakkatik malillugit ukioq naallugu inuunerat allanngorpoq. Niuertoqarfinnut tassami inissipput soorlu kakiuisarneq atorunnaarneqarpoq taavalu aamma kitaani qilaatersorneq tammangajassimavoq. Hans Egedep nulia tassa marlunnik qitornaqarfigisaa 1735-mi toquvoq. Tamatumalu kingunerisaanik ilaatigut aliasunnerup kinguneranik Hans Egedep nunarput 1736-mi qimappaa. Hans Egedep eqqaassutissaa ilaatigut oqallisaangaatsiareersorlu ukiut 300-nngortorsiorneq pisortatigoortumik malunnartinneqanngilaq. Nunatta katersugaasivia Hans Egede pillugu paasiniaasunik qanoq saaffigineqartigisarpa? Soorlu massakkut ukiut 300-nngornera aamma immikkut saqqummersitaliaq sananikuuarput. Taavalu aamma Danmarks Radio ukua aallakaatitassiat sisamat suliarinerani aamma Nunatta Katersugaasiviani sulisut arlallit aamma peqataanikuupput, tunniussaqarnikuullutillu assigiinngitsunik aamma ilisimasaminnik assit allallu pigisat Nunatta Katersugaasivianinngaanniit peqataaffigineqarnikuupput. Sisoraatinik sangusaartartut poorskip nalaani pissartanngorniupput, aaqqissuisullu oqaatigaat unammersuartitsineq ingerlalluarsimasoq. Sisimiuni SSP alpinemeersoq kingumut qiviartilaarlugu oqaloqatigaarput. Sisoraatinik sangusaarluni pissartanngorniunni aprilip 14-ianiit 17-iat ilanngullugu Sisimiuni ingerlanneqarmat sisorartartut meeqqaniit inersimasunut 70-it sinneqalaartut peqataapput. Klubbit tallimat illoqarfinniit sisamaniit peqataatitaqarlutik SSP Alpinilu aaqqissuisuuvoq. Pilersaarutit malillugit tamarmik ingerlalluartorujussuupput. Piareersarnerit sapaatip akunnera sioqqullugu aallartikkatsigit, sisorarfimmut tunngasut. Unammissutigineqarput slalom, storslalom aamma Super-G, meeqqallu aamma parallelslalommertinneqarput, tassa marlukkaarlutik sanileriillutik sisusarlutik apuuteqqaanniuttarlutillu. Qanormi ujamminnattaat agguataarpat? Agguataarluartorujussuupput pinnatat. SSP pinnannerpaannguatsiarpoq. Taava sinneriagguataarpoq ila tamarmi pinnalluartorujussuupput. Unammersuarnissaq sioqqullugu sila kiatsilertoraluarpoq nillerteqqillunili unammisoqarneranilu silagissiorput. Qujanartumik nillerteqqiallannera atorluavillugu sisorartitsivugut. Sapaatip akunneri imaluunniit ullualuit sioqqullugit aallartinnginnitsinni illoqarfik kiattorujussuanngoraluarami. Taava kisianni apumi iluatsitsilluartorujussuuvoq. Unammeqataasuni 40 missaanniittut meeraapput. Inersimasut ikinnerussuteqangaatsiarami meerarpassuupput. Meerarpassuit uani sammillugit nuannersorujussuuvoq. Piorsaqataanartorujussuuvoq. Inersimasut sooq ikinnerussuteqalersimanersut Ulloriaq aperiganni akivoq. Coronami eqqugaanikuuvoq ukiut kingulliit pingasut. Tassani unittooqqasuusisorujussuunikuuvoq, taamaalillunilu aamma inersimasorpassuit ilaasortat annaaneqarnikuupput. Kisianni massakkut aallarteqqilluartorujussuuvoq meerarpassuit peqataagamik. Qujanartumik. Kisianni inersimasut maqaasinaqaat. Kisianni neriuutigaarput akuleruteqqikkumaartut. Coronalu killilersuisitsiunnaarnikuummat Ulloriaq nangippoq. Qujanartumik tassa pissutsit tamakku qaangiupput. Utoqqatsissutigisinnaajunnaarpagut. Aamma siumut ingerlaniaannartariaqassaagut. Nunatsinni sangusaartartut sisoqqarissutsikkut qanoq inissisimanersut Ulloriaq aperaara. Takusinnaasarput malillugu pikkorissorujussuupput. Meerarpassuit pikkorissut peqataapput. Tassa sungiusarluartarsimanerup ersiutai. SSP Alpinillu meerartai sapaatip akunneranut arlaleriarlutik sungiusartarnerarpai. Uani eqqaasariaqarpoq meeqqat 30 pallillugit sungiusaqataajuaannarput ullut taakkua. Tassa uani pissutaavoq sungiusaasorissaarami taavalu uninnganeq ajorlutik. Ullut taakkua sungiusarfiuaannarpaat. Taamaammat ukkatarineqarluartorujussuupput illoqarfitsinni. Meeqqallumi sisorarnikkut aallulluarneqarnissaat pingaaruteqartoq Ulloriaq isumaqarpoq. Timittalu aalatinnerulernissaanut anguniagaqarnermi sisorarneq periarfissaalluartut ilagigaat oqarpoq. Nunarput periarfissagissorujussuuvoq sisorartartunniaraanni. Taamaammat pingaaruteqarluinnarsorujuarpoq meeqqat annertuumik ukkatarineqarnissaat, sammineqarnissaat, taavalu sungiusaasuissaarnissaat, sungiusarfigissaarnissaat, minnerunngitsumillu sisorarfigissaarnissaat. Taakkua pingasut tassa pingaarnerpaasut massakkut siunissaq eqqarsaatigalugu meeqqat taakkua ineriartortinniarnissaat. Pulaartuut nutaat iserput, sangusaarissani assigiinngitsuni nunatsinni pissartat qatanngutigiit Hans aamma Mathilde Lynge, anaanaat aamma peqatigiiffimmi Nuuk Skiklubimi holdlederiusoq Ulla Lynge, tikilluaritsi. Qujan. Ulla, uku pokalit arlaat tassaavoq peqatigiiffimmi takutitsilluarsimasumut nersornaat. Taanna ilissi tigussagissi nalunaarutigineqarmat ilissinnut qanoq ippamita? Tassa nalunaarutigimmassuk klubbertaaneqarmat soorunami qamuuna tannganneqaaq. Nalunagu klubberput ila nutaajugami ukiut tallimat annaa inuunikuuvoq, qanoq taaneqarnerpaat. Piunikuuvoq. Piunikuuvoq. Kingumut eqqarsaatigalugu sungiusarnerpassuit, pilersaarusiornerpassuit assigiinngitsut tassa misiginarluni kiisami malugineqarpugut. Aap. Ja. Unamminerimmi ingerlaneranni ilissi ilimatsaassaqarpisi, ingerlalluarpugut imaassinnaavoq nersornaatigisagut. Aappi, holdlederit uanga maluginiarnikuugakkit ukua 14-iinnut ukiullit qummut ilaasortaatigisagut taakkua sisamat chancessaqarluartut. Aap. Nalunagu tassa neriuutigalugu aamma tassa taamaalillutik iluatsillugu anguaat. Aap. Ja. Ukioq manna ilissi angusasi peqatigiiffissinni qanoq nalilerpisigit? Qanoq tassa angullugu? Angusasi, GM-imi angusasi. Nå, aappi. Angusaqarluaqaagut, ilaasortaatitaqarpugut 13-inik ukioq manna GM forbundsmesterskabinilu meeqqanik nukarlerni tallimanik ilaasuutitaqarluta. Taakkunani tassa anguvagut medaljerpaaluit pokalillu angerlaallugit. Aap. Tassa taamaammat angusaqarluarluta misigivugut. Nammagisimaarlugit. Ja, ja, ilaana. Aap. Mathilde, illit unamminerit tamakkerlugit tarnani sukkanerpaallugit sisusarputit. Suu. Tassa aaqqissuisut ulloq taanna banerekordimik taasagaanni. Ja. Qanoq sungiusartigigavit taamatut angusaqarpit? Tassa sapaatip akunnerani sisamariaq lifti ammagaangat sungiusartarpagut liftimi. Taava ataasinngornikkut, ataasinngornerit tamaasa, uskimi peqatigiiffitut imaat sungiusartarpugut illup iluani. Aap. Taavalu saniatigut nammineq timersortarfimmi sungiusartarlunga. Aap. Soorlu assersuutigalugu liftimiikkaangassi nalunaaquttap akunneri qassit missaat atortarpisigit? Immaqa ulluinnarni tallimani arfineq-marluk tungaanut, taava weekendini qunigilaani ulloq qeqqata tungaanut missaani. Aap. Sisimiuni sisorarfissi Nuummi sungiusimasassinni qanoq innerua, sakkortunerua imaluunniit qanoq innerua? Lifti taava aatsaavissuaq misilinnginnatsigu. Kisianni allaanerujussuuvoq. Soorlu ammut sisoraanni narlornerulaariarluni, sivinganerulaariarluni narloqqilluni, tamaani taamaappiannginnami, taava assut siullermik eqqumiinnalaartukasiuvoq. Aap. Hansi, illit aamma angutinut ullormut sukkanerpaajuneq misigivat. Qanoq illit sungiusartiginikuuit? Tassa aleqagatsigulli sapaatip akunnerani sisamariaq liftimi. Taava ataasinngornerit tamaasa illup iluani nukkassarluta. Ulla, tassa ukioq manna pissartanngorniunnerit naammassimmata peqatigiiffittut takutitsilluarnerpaat toqqagaavusi aamma ukua uppernarsaatissartaasa ilaat. Ja. Suliaqqinnissamut tamanna qanoq imaallaataatigiva-mita? Tassa eqqartulereerparput, suliluunniit Sisimiuni aallanngikkallarat aappaagumut iluatsissappat Qeqertarsuarmi GM-eqartussaassagami. Aap. Isumallualereerluta aamma peqatigiiffittut sungiusaasoqataasut, ila ataaseq puiguleraluarpara, sungiusaasoqataasartut aamma Jesper Labansen, aap, aap, aamma unammeqataagami. Aap. Taanna aamma tassa anginernut sungiusaasoqataasarami aamma ukua teknikkit tungaasigut. Eqqartuilereerpugut qanoq tassami taama nuannertigisumik akissarsitinneqareerluni qanoq tappikaniitsiinnarsinnaanissaanut aamma pilersaaruteqarpugut. Sapaatip akunnerata ulloq Illeq Qaqortuminngaanniit aallakaatinneqassaaq, tassa marlunngorpat aamma sisamanngorpat Qaqortumi GU-minngaanniit taavalu aamma Nunatta Ameriviani Great Greenlandiminngaanniit aallakaatinneqassalluni. Marlunngorpat sisamanngorpallu Illeq pisarnermit sivisunerussaaq, nalunaaquttap akunnerata aappaa affaq aallakaatinneqartassagami. Qaqortumiit aallakaatitsinissami isiginnaarluarisi.